W walce numer 12 dzisiejszego wieczora i trzeciej na karcie Silesian MMA 26 zmierzą się. Jako pierwszego z narożnika niebieskiego zapraszam do klatki przedstawiciela klubu Shark Top Team Bytom. Przywitajcie, przed wami Jakub Klasik! Zameldował się już w klatce Silesian MMA Jakub Klasik. W narożniku czerwonym z klubu Amator Racibórz Dawid Szaman Szulcek! I przed nami 12. walka podczas dzisiejszej gali Silesian MMA 26 w Raciborzu. W narożniku niebieskim Jakub Klasik reprezentujący klub Shark Top Team Bytom. Naprzeciwko niego Dawid Szulcek, Amator Racibórz, czyli miejscowy tutaj zawodnik, 28-letni. Obaj panowie debiutują w zawodowym MMA. No, zobaczymy. Niekiedy bywa tak, że na tych amatorskich ringach, czy to w oktagonie, możemy być niepokonani, a jednak zawodowy MMA cechuje się czymś troszeczkę innym. I zobaczymy, czy panowie podtrzymają tą tradycję. Zaczynamy. Klasik niebieski, narożnik, Szulcek czerwony. Próba high kicka w wykonaniu Szulcka. Jest elektryczny, jest dynamiczny Dawid Szulcek. A Klasik na razie trochę spokojniej. Dużo przyruchów, dużo badania. To jest kategoria lekka, kategoria 70 kg, więc tutaj panowie na pewno będą energiczni. Szuka niskich kopnięć Dawid Szulcek. No ale już Trafił teraz Klasik Klasik. trafił bardzo mocnym ciosem i ma rywala pod siatką. Jest po to na nogi. jedna noga, ale już to puści. Czy uda się przenieść walkę do parteru? Próbuje Klasik. Ale Szulcek na razie dobrze broni. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo tak naprawdę Jakub Klasik naruszył Nie, swojego zobaczenie. rywala. No chyba, że będzie chciał ubić w parterze. Jest Szulcek na plecach, zobaczymy. Klasik w półgardzie. No i będzie tutaj szukał może trójkąta nogami. Dawid Szulcek tylko musi wyciągnąć tą nogę, a nie, teraz Jest będzie garda. Garda. Ale próbuje wysuwać biodra. Nie jest bierny, nie jest bierny. Będzie szukał, czy to właśnie jakieś balachy może, jak odejdzie od tej Albo siatki. będzie Czy próbował trójkąta. po siatce. Bo to też jest prawdopodobne. No tutaj Ciężko, bo teraz betonował go Jakub Klasik. Szulcek ma niesamowity doping z trybun. Jest wypchnięcie. Ach, Bo to jest lokalny zawodnik. Chociaż teraz będzie próbował. Odnosi tu Klasik. pozycję Jakub Klasik. no i zobaczymy. Klasik próbował uderzyć z góry. Plecy są oddane. Są ciosy Klasika. Ma już plecy. Sędzia Jedna noga coraz z pleca. bliżej spogląda na to wszystko, co się dzieje w tej rundzie numer 1. Wpiął już jedną nogę Klasik. Drugą będzie ciężko, ponieważ... Rozciągnięty. Klasik Ale są podkręca mocne tempo. Klasika. To będzie zaraz koniec tego Będzie pojedynku. koniec. Jakub Klasik
zwycięża i jest cały czas niepokonany. Świetny zawodowy debiut. Ekspresowe zwycięstwo. Zadowolony. Widzimy, Zapamiętajcie te imię i nazwisko, proszę Państwa, ja sobie również notuję. Chociaż Jakuba znam, to jest z Bytomia. widzimy tutaj Mariusza Radziszewskiego, Balko, wszyscy zadowoleni, wszyscy ucieszeni. No tutaj Jakub Klaś nie mógł wymarzyć sobie lepszego debiutu niż ten, który się wydarzył. Jeszcze trenera Żydka. Mamy tutaj jeszcze króciutką powtórkę tego, co wydarzyło się w oktagonie. Tutaj właśnie naruszył prawym sierpowym Jakub Klasik. I dosyć niespodziewanie, bo nie spodziewałem się tego, że pójdzie po nogi, ale jak widać, to były jednak prawidłowe. Jednak ten chłopak wie, co robi. On w tym MMA znalazł się nieprzypadkowo i na pewno, jestem tego święcie przekonany, zrobi wielką karierę. Przenosimy się do oktagonu, gdzie już nasze piękne ringers Sonia i Lena wręczą puchary, a Karol Garncarz przedstawi oficjalny werdykt. I'ma go loco now. Give me the coco, give me the coco, give me the coco now. I'ma go loco, I'ma go loco. Szanowni Państwo, w 12. walce zmierzyli się Jakub Klasik, Dawid Szaman Szulcek, a sponsorem tej walki jest Dymel Catering. Zapraszamy właściciela firmy, pana Dawida Dymela, do klatki, a już za moment oficjalny werdykt. Szanowni Państwo, w 12. walce dzisiejszego wieczora zmierzyli się Jakub Klasik i Dawid Szaman Szulcek. Starcie to przez techniczny knockout. W rundzie numer 1 zwycięża Jakub Klasik. To twoja flaga, nasz młody przyjacielu. Nie musisz kochać nas. To twoja Ze mną jest już zwycięski Jakub Klasik. Kuba, szybka robota. Zepsułeś tu nastroje miejscowej publiczności. Tak, cieszę się bardzo, że szybko to skończyłem. Fajnie jest toczyć 3 rundowe wojny, ale moi rodzice, moja dziewczyna czekają na mnie, więc muszę wrócić cały i zdrowy. Obiecałem mojej mamie, mojemu tacie i to zrobiłem. Mamo, tato, Daria, Karol, Julia, kocham was bardzo, całą moją rodzinę. Pozdrawiam was wszystkich i wszystkie dziewczyny, które przyjechały z moją dziewczyną, też pozdrawiam. To bardzo cenne, ważne zwycięstwo dzisiaj tutaj na Silesian MMA 26. Tak, cieszę się, że wygrałem swój debiut zawodowy. Tak naprawdę moja droga się dopiero zaczyna i polecam śledzić moje nazwisko, bo to dopiero początek. Zróbcie jeszcze raz wielki aplauz zwycięski. Jakub Klasik!